Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lingusan mu lang mitmung lugud deting yangpang mi king altar mu, at iting gagampanan ming kainan mi, mipagbelanan la naman sana king sikanan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Inung la ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ning Indung Birhen king sepupunan na, kambe nge apasabing lugud. Dinatang yang mumuna ke i Juan a talapaminyag, bang ibulaglag ne ampong ipakilala ne kareng tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan mi't pagmasusyan ing misteryu ning pangabait na. Bang keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampong manalangin, kabang ding pusu mi mangatmu lang kapagmulalan ampong kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, daralit kami king ligaya mu, at alang tuknang at ngaming pupuri. Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus, Sabaoth. Mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Sanctus, Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ing daratang, ing daratang, king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang papurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalam mung bie ing sabla, layung papagbanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, bang kanita manibat king kayasag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yang pangya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, Ibpa ning Apu mi, pagkalub mu at papagmanalan mu la king Espiritu mu, reting ain daralan ra ampong daraun keka, bang magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menibilin kekami na pagmasusyan mi la reting misteryu. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanyaya ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka pinuri, pirasu ne iting tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti kareng kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu ampo kareng sablang tau, bang kanita mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganaka yu kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. King kekang krus at pamanyubling mie, kinaus mu kami. Ika'y tagapagligtas, ika'y tagapagligtas, ika'y tagapagligtas ning yatu. Inya ngeni ganakan mi, o mamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatay ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at pamaitas a banua at layung makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu king kamatayan a birian mung maging masut kami keka. Ikaming misipaksiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu at maging metung kaming katawan at metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian mu kaming mirakayanan king pimamanan da reng kekang banal. Muna, kambe ning Juan a Maria, ing kapilan mang Birhen ning Indu ning Dios, kambe nang San Jose a esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampong maligayang martir, kambe ring sablang banal, pauling pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sana ngeni ing pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasikan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Leo na Papa mi, i Florentino na Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampong diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu ngan sana tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming miyangu na bie, at ding sablang keka memuna keti king yatu. King katahimikan, panalangin tala reng kaluguran tang miyangu na bie. Malugud mu sanang tanggapan king kayarian mu nung nukarin ikami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na pagkalub mu keti king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mitmung kapanayan king panyatang ning kayarian ning Dios, ngeni pangadyan taya ing Ibpa mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. King kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan king kasalanan, at mikabyus kaming alang kakasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapanatbus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana balikdan ding kasalanan mi, nune pasinglangan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, pamayapan ampong pasanmetungan me, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. King kasalanan ning yatu, Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Move kayu, Ben. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pasalamatan da ka kaniting kalam a tinggap mi keka. Malugud mu kaming gawan mapigagap kareng bage makainggil king bie alang angga. Bayu ming apagmasusyan kambe ning malinis a kapilubluban ing daratang a solemnidad ning pangabait ning Talapanatbus mi, Kristong Ginu mi, Dios mangga man king alang angga. Amen. Dakal pu salamat kareng midaun kaniting misa, reng pung kapatad tamu king Purok 3. Antala pu. Thank you very much pu kekayu ngan. At bukas pu, reng midaun, ila pin pu reng Purok 4. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu.